Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar Cartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw'i hadeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig a'r hanesydd adeiladau Bethan Scorey yn ymuno fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Mae ein taith o amgylch Cartrefi Cymru yn dechrau yng Nghaerdydd y tro yma mewn rhan o'r ddinas o'r enw Rywbaena. Mae'n ardal boblogaidd iawn sy'n cynnwys cynllun cartrefi unigryw ac arloesol. Ac i ddarganfod mwy, wy'n cwrdd â Bethan dan gysgod coeden ym Mharc y Pentre. I ni wedi cyrraedd 20au, 30au'r ugeinfed ganrif, y cyfnodau yna rhwng y rhyfel, wrth gwrs, Rhyfel Byd Cynta a'r ail Rhyfel Byd, ac i ni ddim yn sôn am un tŷ am y tro cynta, ond i ni'n sôn am gynllun torfol, roedd y gynllun cymunedol bron yn bod. Ie, yn y cyfnod yma, doedd pobl ddim rili'n adeiladu plastau. Deud y gwir o'n nhw'n trio cael gwared arnyn nhw. Felly, yn y rhaglen heddiw, dyn ni'n symud ymlaen i sôn am ardd bentrefi. A beth yn union yw gardd bentref? Yn y cyfnod hwn, oedd yna broblem mawr o fod gymaint o bobl yn symud i mewn i ddinasoedd fel Caerdydd i chwilio am waith. Felly roedd Caerdydd yn dod yn orlawn ac yn fudur, achosion tuberculosis, ac yn ehangu'n gyflym iawn yn gwbl ddigynllun. Felly, y syniad ardd bentref oedd adeiladu maes tref tu allan i'r ddinas, ond dal yn gysylltiedig. Felly, oedd pobl yn medru byw mewn amodau gwell, mewn rhywle mwy iachus, ond eto dal yn gallu cymudo i fewn i'r ddinas. Ie. O fewn y cynllun yma wedyn, faint yn union o dai sydd fan hyn? Wel, y bwriad greiddiol oedd adeiladu tua 300 o dai, ond dim ond 189 adeiladwyd yn y pen draw. Felly, daeth cymuned at ei gilydd ym 1912 o'r enw Cardiff Workers Cooperative Garden Village Society, a penderfynu prynu tua 10 arw yn reiddiol o dir fferm tua 3 milltir a hanner tu allan i'r ddinas. A'r peth rili pwysig fan hyn oedd yn agos at gorsaf reilffordd, so oedd modd i'r trigolion i deithio i canol Caerdydd i weithio. So mae wedi tyfu mewn gwirionedd dros gyfnod, ond yn cadw'r un cynllun, ie? Ie, felly roedd yr uwch gynllun yr un mor bwysig a dyluniad y tai unigol mewn ardd feistrefi. Felly yn yr achos hwn, daeth gŵr enw Raymond Unwin yma i ddylunio'r uwch gynllun, ac roedd gas gan Unwin trefi Victoraidd efo rhesi o dau teras sy'n donog. Felly yn ei gynlluniau oedd yn osgoi, strydoedd rhy hir, blociau mawr, oedd yn anelu at rhwng 12 a 15 o dau i bob erw sy'n dwysedd isel iawn. Mae yn weledigaeth hardd iawn yn dywe, ac mae'n amlwg bod yn gweithio, achos mae pobl dal eisiau byw yn yr ardal yma. Ie, felly roedd iechyd a gwyrdd ni yn holl bwysig yn yr ardd faestref. Felly roedd Unwin yn sicrhau bod yna coed fel, strydoedd fel lôn y dail yn llawn coed a gwrychoedd, y lawntiau. Mae yna lonau bach cul fel lonau cefn gwlad rhwng rhai o'r tai. Oedd e hefyd yn defnyddio parciau, llefydd hamdden cymunedol fel yr un yma, Parc y Pentre yn y cynllun. Fel gallwch chi weld, mae Parc y Pentre fel calon werdd yng nghanol y cynllun, ac mae wedi amgylchynu a gerddi rai o'r tai cyfagos. Rai ohonynt a gat gefn sy'n arwain i'r parc. Mae'r gwyrddni ar naws wledig yn rhan anatod o'r cynllun, ac mae'n amrywio hefyd o ran siap a ffurf. Enw'r sgwâr yma yw'r Groes, un o'r ardaloedd mwyaf poblogaidd i fyw yn yr ardal. Mae hwnna'n hyfryd, y 3 peg hwnna yn canol, y groes fyna. Mae fe'n edrych fel Castell Symfagan. Mae'n amlwg fod yr uwch gynllun wedi meddwl am y golwg sydd i weld ar cornel bob stryd. Felly oedd Raymond Unwin yn hoff o defnyddio'r term lluniau stryd neu street pictures i ddisgrifio hwn. Mae cerdded drwy'r Rywbaena bach fel cerdded trwy llyfr i blentyn. But ti'n ffindo nooks and crannies mewn llefydd? Ie, gallu dychmygu oedd yn rhywle rili hyfryd i fyw a cael magwraeth fel plentyn. Ie.
Wel, ni wedi cael y loesau nawr, ac beth yw'r nodweddion cyffredin rhwng y tai yma sydd ar yr hyd yr hewl yma? Wel, mae yna palet cyffredin o ddeunyddiau yn yr arthbentref, felly waliau o garreg, weithiau efo plaster garw, llechen ar y to, a wedyn lliwiau cyson hefyd, felly lliw hufen i'r waliau, a wedyn lliw Buckingham Green yma ar gyfer y ffenestri a'r fences picket. Ie. A mae e'n rhoi'r argraff o lia bod e wedi bod mewn erioed yn diwedd, bod e wedi tyfu'n organig fel pentre. Ie, fi'n meddwl beth sy'n rhoi y syniad yna ydy, er bod yna cysondeb rhwng y tai, mae'n hefyd chydig bach o amrywiaeth hefyd. Felly, oes yna sawl pensaer gwahanol yn gyfrifol am tai gwahanol o fewn y pentre. Ond hefyd, os chi'n edrych yn fwy ofalus ar dyluniad y tai unigol, mae yna elfennau eitha gwahanol i bob un. Ac ambell un brics efo cymeriad mwy siored hefyd. Wel, beth ydy'r tŷ yma i ni'n mynd i weld nawr te? Dyma un efo cymeriad mwy arts and crafts. Felly dyma un cafodd ei adeiladu tua 1920 gan y pensaer Cymreig o'r enw Tŷ Alwyn Lloyd, ac efoedd pensaer ffurfiol yr arbentre erbyn 1915. Ac fe adeiladodd e tŷ i'w hunain ar diwedd Lôn Isa, y deud gwir, yr unig tŷ sy'n sefyll ar ben ei hunain yn y pentre. Ie. Mae'n dŷ eitha sgwar yn dwi? Odi, felly, yn enwedig yn y tai hwyrach yma, oedd yna pwysau mawr ar trio gael gymaint o ole naturiol a awyr iach i mewn i bob stafell yn y tŷ yn y blaen, ond hefyd yn y cefn. Felly roedd Tŷ Alwyn Lloyd yn trio osgoi unrhyw beth oedd yn gwthio allan fel porches, outshots a garages, mwyn cadw tŷ yn eitha sgwar a sicrhau bod golen dod i ganol y cynllun. Ac yr ardd hyfryd yma yn y ffrant o'r cefn, di fe? Mae'n edrych yn gynllun weddol syml o'r tu fas yn di fe? Ydy, mae'n tŷ eitha diamongar, deud y gwir, ond fi'n meddwl mae'r steil bwthyn yma, neu'r steil gwarinol, yn neud i'r tai yma deimlo yn gartrefol ac yn gyfarwydd yn syth. Fel maen nhw wedi bod yma ers talwm, bod y pentre wedi codi dros nos. Yeah. Wel, dyma'r lolfa, a mae'n eitha seis, yn dwi? Ydy, felly roedd gan y tai yma digonedd o stafelloedd. Yn y tŷ yma, ar y llawr waelod, mae yna lolfa, parlwr a chegin. Wedyn lan llofft, mae yna tair stafell wely a stafell molchi hefyd. Ie, ac bod yna amrywiaeth, mae'n amrywiaethau yn y tai i gyd, byddwn ni'n disgwyl gweld cymaint o fanylder hyfryd o fewn bob tŷ. O'n i'n meddwl yma, jyst y sgyrtins na fyna, o lle tân, yn dwi, a'r trawstia yma. Mae'n hyfryd, dyn nhw, ti'n bod? Ie, ac pwyslais ar deunyddio ansawdd rili uchel hefyd, felly y llori a pren hyfryd yma a'r teils. Deud y gwir nath y math yma di codi ansawdd i dau dosbarth gweithiol yn y wlad yma. Ie. Wel, dyma'r stafell wely, ac mae'r un o dweddion, a welon ni lawr star, yn parhau i fan hyn, ydyn nhw. Ond o'n i hefyd yn sylwi bod lle tân bach fan hyn, so bod yna wres bron y bod yn bob stafell oedd yn y tŷ, ydyn nhw? Ie, tai clyd iawn, a eto teimlad fel bwthyn yma. A dwi'n meddwl mae yna arwyddocad i'r ffaith dath pobl fel Ioreth Cyfeiliog Pete a Cyril Fox i fyw yma. Roedden nhw'n gweithio ar amgueddfa, yn allweddol yn sefydlu amgueddfa Werin Saith Agan, ac yn arbennig o mewn tai brodorol yng Nghymru, a fel yma dewis nhw i fyw. Ie, wedi cael ei denu, wrth gwrs, gan y cynlluniau ysbrydoledig yma, dy fe? Ie. Ond i weithwyr oedd yr tai yma i fod yn lle cyntaf, dy fe? Ie, dyna'r bwriad wreiddiol, ond wrth i'r rhenti cynyddu yn ar y deg, dim ond pobl dosbarth canol yn gallu ffordd byw yma mewn gwirionedd. Ie, a felly beth ddigwyddodd i'r gymdeithas wedyn? Wel, erbyn 1968, roedd teimlad fod y cymdeithas wedi ateb i ffwrpas. Roedd 182 wedi adeiladu. Felly penderfynwyd diddymu'r gymdeithas a cynnig i tenantiaid brynu eu tai am bris resymol iawn. Felly pan gyhoeddwyd hyn mewn cyfarfod, roedd yna syndod llwyr a dath
pawb dechrau cymeradwyo, a'r bore wedyn oedd pob yn manteisio ar y cyfle arbennig yma. Ie, i brynu eu tai, wrth gwrs, ie. A mae dal i fod yn ardal sydd yn denu prynwyr hefyd. Pwy na fydde eisiau byw mewn lle fel hyn, ynddo fe? Ie, a fi'n meddwl, bod y gap yna rhwng canol Caerdydd a'r bentre wedi cael nawr a wedi llenwi efo maes trefi eraill, mae wedi llwyddo cadw eu cymeriad a cymeriad gryf iawn. A mae hwnna herwydd yn 1977, pan oedwyd hyn yn ardal gadwraeth, ac rhestrwyd y tai yn 2001 hefyd. Felly mae yna rheolau i breswylwyr hyd heddiw ynglyn â be maen nhw'n gallu ychwanegu'r tai, pwy liw maen nhw'n gallu peintio'r tai. Mae hyd yn oed trai o'r coed yn warchyredig. Tiwsio. Wel, mae'n amlwg yn llwyddo, dyw e, achos fel ni'n gweud, mae pobl yn cyw o lan i fyw yma. Yn Cartrefi Cymru y tro yma, i ni'n edrych ar rai o'r tai nodweddiadol adeiladwyd rhwng y ddau ryfel byd. Yn rhyfeddol, cyfnod pan adeiladwyd bron i 20 miliwn o dai. I ni wedi dod i ben arth i weld tŷ o'r 30au, math o dŷ sy'n llawn nodweddion cynnil a chrefftus, ac sy'n ddigon hawdd ei gymryd yn gyniataol. Wel, dyn ni ddim cweit yn yr ardd bentre fan hyn, ond mi ydyn ni yn suburbia. Yr syniad yma o ail ddatblygu rhanna'r dre a fi'n, wel, yn geia cynt yn dyfa, i ychwanegu cymaint y fwy o dai i drefi. A mae yna filodd ar filodd ar filodd o'r tai yma wedi codi. Ac i ni'n sefyll gyferbyn a beth a elwyr yn semi-detached. O eto wedi gweud ni, oedd y syniad yma'n chwyldradol. Oedd gyda chi dair stafell wely yn y tŷ yma, yn y 30au. Ond os edrychwn ni ar yr elfennau allanol fan hyn, mae unwaith eto yn glytwaith ydw. Mae dyn ni bethau sydd yn perthyn i bob cyfnod anhael. Mae yna chwarter tŵr yn styc i ffrynt y tŷ, fel bei. Mae dyn ni ddrws fyna clasurol i fewn i'r tŷ, ac yn y pegwd fyna, mae dyn ni batrwm tuduraeth pren du a gwyn, a corbela wedyn o'r cyfnod y sioraidd. Mae hyd yn oed y cwrlyn mochyn a'r cornel y simne yn dod o gyfnod arall. Ond i ni'n derbyn popeth yn ddi-gwestiwn ydyn ni, achos i ni wedi anwesu y tŷ yma, y semi-detached o'r 30au, fel rhywbeth sydd yn gynnes ac yn berthyn i gymuned, ynddo fe, y syniad cymdeithasol yna, sydd yn perthyn i bob bod dynol ar wyneb daear. I ni yma yn y cyntedd, ac mae'r tŷ fel y gwelwch chi ar ynghanol cael ei foderniddio os mynnwch chi, ond mae lot o elfennau gwreiddiol yn perthyn i'r tŷ yma fel ag yr oedd pan godwyd yn ôl yn y 30au. Mae'r perchnogion wrth gwrs wedi gwneud penderfyniad pwrpasol i gadw'r drysau yma fan hyn, pan byddwch chi'n cael gwared nhw, ynddo fe? Gyda lliwiau bendigedig yn y ffenestri yn ail ymddangos ar y llawr tu ôl i mi fan hyn. Ond oedd na elfen fan hyn o foethusrwydd yn perthyn i'r cynllun. Dychmygwch symud o'ch tŷ teres ynddo fe, o'ch chi ar eich ffordd. Falle o'ch chi wedi cyrraedd eto, ond oeddech chi ar eich ffordd i fod yn frenin ar eich castell eich hun. Wedi eistedd o flaen y bwa fan hyn, y bei, ac i ni ddim yn ennill lot o dir drwy'n neud yn hanner cilch, drwy'n neud ar troedfedd, ond mae'n neud ystafell gymaint o fwy diddorol, yn dywa, fel siap. A hefyd mae'n gyfle i roi mwy o'r ffenestri hyfryd lliw yma uwch ymhen i fyna. Mae posib wrth gwrs neud ystafell yma'n fwy drwy agor y drysau fyna yn y pen draw. Drysau'r wawr, yr haul yn codi, ac camu mewn i'r goleuni fel petai. Mae'r drysau hefyd yn wreiddiol yn y tŷ. Mae'r drws fyna 4 panel, tair hir ac un mawr. Ac ambell waith fydda yna wydyr yn yr un top. Ond mae'n hyfryd gweld nhw a bolinau gwreiddiol hefyd.
Wel, i ni nawr uwchben y lolfa law star. Mae'r stafell yma yn eco bron y bod o'r un law star. Y bwa draw fan acw, y ffenest fwa, y bei. Ond mae'r tŷ yma, yr stafell yma'n arbennig, wedi cael spin go hegar. Wedi i ddiweddaru mewn i'r 11 ganrif ar 20. Ac erbyn hyn, mae yna gybyrdau mawr yn llenwi'r ar alcofs y cilfachen, naill ochr y llall lle tân. Ond beth sydd wedi dal yn sylw yw y ffenest draw fan acw, yr un sydd wedi cael ei ail-greu gan y perchnogion, ond i batrwm o'r 30au. A mae'r golau sy'n trwyddo fan taro cysgodion sydd yn dod i gwrdd â fi fyna o'r spindles ar hyd y landing. Mae e'n lun hyfryd. A nawr, wrth bod fi'n dod trwy drws yma, i ni'n camu o'r 30au mewn i'r 11 ganrif ar 20. Wy fan hyn yn sefyll o dan y trawst bendigedig yma sydd yn rhannu'r hen dŷ rhag y newydd. A dyma beth yw gogoniant tai tebyg i hyn. Mae posib i addasu nhw i fod gymaint yn fwy nag oedd yn wreiddiol. Parchu'r gorffennol wrth reswm, ond mae angen symud ymlaen i'r dyfodol. Ein ni wedi symud ymlaen o Benarth i'r gogledd, i weld tŷ o'r un cyfnod, ond sydd â chynllun llawer mwy radical a chyfoes. Dyma chi ddarn bach o Baris, ym Mangor. Ein ni wedi cyrraedd 1936 ac o mlaen i yma Mangor, mae yna 4 tŷ o'r cyfnod Art Deco. 2 bar fel mae'n digwydd. Ond hwn fan hyn yw'r unig un gyda'r holl nodweddion gwreiddiol. A wy'n gweud hynny achos mae'r ffenestri yna yn holl bwysig. Dyma ffordd gafodd ei gynllunio mwyn i'r ffenestri lapio o gwmpas y tŷ. Dyna pam mae'r ffenestri yna yn chwarter crwn. Ac eto wedyn mae pob elfen arall o flaen y tŷ yn gwrs yn gwbl wreiddiol. Y bondo uwchben y ffenestri, mae'r bargod fan hyn y canopi uwchben y drws, mae hwnna'n wreiddiol. Ac chi'n cofio'r bwa yna fi sy'n sôn amdano fo ym Mhenarth, y bei. Wel erbyn hyn mae ganol yn fflat. Ond mae'r ymylon wrth gwrs yn dal i fod yn grwn. A mae am math o gynllun, allwch chi ddim camgymeryd am unrhyw gyfnod arall yn hanes pensaerniaeth. Mae mor nodedig â hynny. Wel, i ni yma yng nghefn y tŷ, a dyma lle mae'r prif fynedfa fel mae'n digwydd. Nid ar yr ochr sy'n cael yr haul ar olygfa, ond fan hyn yng nghefn y tŷ. Ac yma o dan bondo chwarter cylch mae'r drws gwreiddiol fel mae'n digwydd. Mae'r clo yn wreiddiol, ac yma unwaith eto wedyn yw'r nodweddion perffaith yna, sydd yn driw i bob ochr o'r tŷ yma. Yr dripline trionglog na fyna. A'r gwaith bric bendigedig sydd yn symud o'r llorweddol i'r vertigol. Mae hyd yn o dripline uwchben y ffenest fan acw. Mae popeth fel sef wedi biclo mewn amser. Mae yn dŷ perffaith. Dyma'r lolfa, ac i ni wedi gweld y tŷ o'r tu allan, y ffenestri yna sydd yn allweddol, wrth gwrs, i'r cynllun. Oddi mewn, ni'n gallu gweld i gogoniad nhw mewn gwirionedd, achos maen nhw'n ffenestri panorama i gynnal olygfa panorama ar hyd y mynyddoedd draw fan acwc ar draws y dre. Mae godden nhw'n eitha chwilradol ar y pryd, y maint yna, yn estyn ar draws hanner blaen y tŷ. Ac yn unol â stael y ffenestri, mae yna ffenest hyfryd hir fyna yn y gornel, ac mae hyd yn oed y ddolen i agor y ffenest ar ei ochr. Ond mae popeth arall yn yr ystafell mae bron o bod yn perthyn i'r un cyfnod o safbwynt adeiladwaith. Y lle tân hyfryd na gyda'r marmor o gwmpas, a hefyd yr elfen donog na wedyn yn y cynllun uwchben y lle tân, yr architref o gwmpas y drysau. Mae hyd yn oed y cornis draw fan acw yn hwnna'n hyfryd wedi beintio mewn lliw gwahanol. Mae yna fanylder hyfryd yn y tŷ yma, ac mae'r cyfnod deco mor nodedig. Mae e'n bendigedig bod e wedi pasio i ddwylo pobl sydd yn wirioneddol i werthfawrogi fe. Rhian Hodges Owen yw'r person sydd wrth ei bodd yn byw yn y tŷ yma ac sy'n caru pob dim Art Deco.
Sut brofiad oedd y pan weloch chi'r tîm yma tro cynta? Wel, o'n i wedi gweld lluniau, t'mod, ar y we, ond i fi doedd dim byd y cymharu. Wnaethon ni gerdded lawr y llwybr i flaen y tŷ, a agor y drws, a nes i weld yr olygfa, a ni jyst yn meddwl, gosh, byddwn ni'n licio prynu tŷ am yr olygfa yn unig, t'mod. Fi'n person eitha greddfol, a nes i gamu mewn a meddwl, waw, mae hwn jyst yn bendigedig. Fi wastad i joio cyfnod Art Deco. Mae wedi bod yn rhyw fath o passion os liciwch chi ers blynydde. Fi'n rili licio'r steil, y pwysau ar y du a gwyn, y patrymau cymesurol, y glitz a glamour, yr 20au, 30au. Oedd e jyst yn teimlo'n gartrefol iawn o'r cychwyn, rili, a ond y digon o bethau, o'n i'n gwybod o'n i'n gallu rhoi stamp yn hunain, ond dal tipyn o rinweddau greiddiol yma, so cyfuniad o bach o bob dim, rili. Chi wedi casglu lot o gelfi o'r cyfnod. Ydych chi'n treulio amser yn mynd allan i hel amdanyn nhw, neu? Wi wrth y modd, wedi hel lot o bethau dros y blynydde. Te botiau, yr Art Deco tall boy, yn mynd cadw popeth ynddo fe. Wi jyst yn licio'r steil cymaint. Wi'n hoffi pethau Clarice Cliff. Wi'n licio pethau mid-century hefyd. A pethau lliwgar. Wi'n hoffi cymysgu bach o bob dim. Wi'n licio cael pethau Cymraeg, y brethyn Cymraeg. Un o'r pethau nath y nenu i at y tŷ hefyd oedd y ffaith bod tai Art Deco, maen nhw'n edrych ar ocean liners yn dyn nhw. Wi yn licio meddwl, byd bach fantasy, bod ni'n lwcus i fyw ar rhyw fath o long. Eich chi fel sy'ch chi wedi cwympo i'r tŷ cywir i chi? Wi'n meddwl ni. I fi, mae Art Deco yn gweithio oherwydd mae gen ti'r cyfuniad na o hanes. A wedyn mae gen ti, mae dal yn gyfoes rhywsut, a wi'n licio'r cyfuniad yna o'r ddau. Mae'r cynllun Art Deco yn ymestyn i fyny'r grisiau i'r ystafell wely, lle unwaith eto fe welwn ni ddodrefn o'r cyfnod, a ffenest ogoneddus sy'n gwneud y mwyaf o'r golygfeydd dros Fangor. Mae'n lle distaw i fyw, chos bod ni yn agos i ganol y ddinas. I fi, mae'n hyfryd achos chi'n gallu clywed yr adar yn trydar, a chi'n gallu edrych mas a gweld y fenau. A wi'n teimlo'n ffodus iawn. Felly, byddwn ni'n gweud bod yn eitha ymlaciol, ond ni yn hoffi cael chydig o ddawns yn y stafell yma, achos mae'n stafell i joio, dwi'n meddwl, hefyd. Na, ni'n teimlo'n lwcus iawn. Mae 20au a 30au ganrif diwetha yn gyfnod chwilradol, mewn gwirionedd. Nid yn unig yn gymdeithasol, yn ddiwylliannol, yn dechnolegol, ond hefyd ym myd pensaerniaeth. Meddyliwch am yr ystod yna o dau ni wedi gweld yn y raglen yma'n unig. Yr tai cymunedol yn rhywbeth enghraifft y casgliad yna, yn dau. Yr tŷ o 30au sy'n mor gyfarwydd i ni erbyn hyn ym Mhenarth a'r campwaith yma fan hyn, Art Deco ym Mangor. Tri cynllun cwbl wahanol ac eto mewn bach iawn amser. Felly mae'r cyfnod fel pair o greadigrwydd rhwng dwy ryfel fawr, rhyfeddol.